Maluin apa sih ini? Lapar sinetron mah ponakan gua. Lagian gua mah di sini betah, adem, enakan. Eh ah. Ada orangnya orang, Mbak. Udah ngabarin gua dari jauh-jauh hari. Ada kayaknya mah. Mau kemana sih dia? Ini kan sepi banget. Wah, katanya Mang Bet sama Nyai mau main ke rumah. Udah nyampe belum ya? Ntar dah gua cek HP dulu. Assalamualaikum. Trom. Assalamualaikum. Wah, kebetulan nih udah nyampe dia. Waalaikumsalam, Mang. Oh, ada kan orangnya? Iya, Mbak. Lah iya. Trom. Ini gua mamang lo. Bukain pintu lah. Iya, Mang. Ntar dulu. Saya masih di jalan ini dari warung. Sebentar lagi nyampe rumah. Eh buset, di warung. Lagi di warung lu nyautin baik tuh. Itu suaranya dari mana, Mbak? Gak tahu, gue bingung ini. Dari situ kali, Mbak. Wah iya kali ini. Lah, udah nyampe, Bang? Lah dari tadi. Lah lu dari mana itu? Dari warung, Mang. Habis belanja. Lah tadi yang nyautin gue assalamualaikum siapa? Lah saya, Mang, dari sini. Dari situ. Bagaimana sih? Itu orang, Mbak. Udah, ntar saya jelasin di dalam. Ayo masuk dulu. Ayo. Usut, ojeknya keren banget ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ayo, Mang. Duduk, Mang. Duduk dulu, Mang. Ayo dah. Nih, duduk nih. Dulu, Mbak. Kunci pintu. Tuh, udah, Mang. Nyariin AC dulu nih. Ini gue main kemarin lagi, lu orang repot kan Trom ya? Orang, Mang. Slow aja. Sama ponakan juga, ah. Ngomong-ngomong, Dudik musim apa, Mang? Lah musim mudik, sono mau di udik makanan. Buset. Lu jangan ngomongin udik deh ah, orang resep gua lagi resep di sini. Ngomong-ngomong lu itu keren banget sih Trom punya rumah. Lah gua assalamualaikum di depan rumah, lu nyautin di warung. Tadi Gi Nyai lihat nyalain AC pakai HP. Iya sih Trom, rumah lu makin canggih banget sekarang ini. Ini namanya smart home, Mang. Jadi, kalau beli rumah di sini dapat fasilitas rumah pintar, Mang. Rumah pintar, pintar ngapain bae itu? Jadi, rumah pintar itu kita bisa ngapain aja pakai handphone doang, Mang. Kita bisa nyalain AC, nyalain TV. Apa tadi tuh? Saya bisa nyautin Mamang dari jauh pakai HP. Canggih juga rumah dia ya, Mbak. Lah iya, ponakan berapa? Ngomong-ngomong bujang lu kemana Trom? Si Legem? Iya deh, orang kelihatan ini si legam dari tadi. Lah itu Mamang dudukin. Gua dudukin. Eh buset, Ya, ayo terus, ayo terus. Bagian gua mau meletet, meletet dah. Ayo. gua di bujang pulas buangan kok. Kayak gini masih molor. Hah, belok.